Listen carefully. Ndagira ngo unyumve witonze. Get fat. Buriya nubyibuha mu buzima wumva ukuntu abantu atari beza. People think you eat too much. Abantu bazavuga ngo ukunda kurya uraryagagura hirya no hino. If you lose weight, nabwo wananuka none wumva kabi k'abantu. People think you're sick. Bazavuga ngo urarwaye, uraho urwaye za sida n'iki byakuzengereje. You dress well. Iyo wambara neza mu buzima, you show off. Abantu bazavuga ngo uribonekeza, you show off. If you dress simple, wakwambara bisanzwe, you're poor. Uri umukene nyine niko bazagufata. If you're serious, hanyuma iyo uri seriye cyane mu buzima, you're boring. Abantu bazavuga kubangama, uraboa nyine urabangama tu. Funny. Waba usekeje noneho, you're immature. Bazavuga ngo ntukuze mu mutwe yitwara nk'abana. If you speak your mind, wavuga ibikuri mu mutwe, you're rude. Bazavuga kuri umugome. If you're single, waba uri single noneho, people think you're lonely. Abantu bazakeka kuri nyakamwe. If you're successful, mu buzima iyo ufite icyo wagezeho, you're arrogant. Bazavuga ngo uriyemera, wabonye ibiceri usigaye wiyemera. If you're struggling, waba uri guhasoringa none uri guhiga ibiceri, you're lazy. Bazavuga kuri umunebwe kuko ntacyo urageraho. Honest. Iyo uvugisha ukuri, people think you're naive. Abantu bazakeka kuri umuswa, uri ikigoryi mu mutwe. If you're dishonest, waba utavugisha ukuri nanone kandi, you're untrustworthy. Bazavuga ko utari umwizerwa, utari wa muntu wakwizera. Rero icyo ukora cyose mu buzima, abantu iteka bazagucira imanza. Inama wabikuramo rero, ujye wikorera ibyo wumva bikurimo, ukora icyo wumva kigushimishije kikunyuze.